Halo teman-teman YouTube, ketemu lagi. Halo, gimana kabar? Semoga dalam keadaan sehat ya. Di masa saat ini jaga kesehatan adalah penting untuk menunjang kelancaran aktivitas kita. Oke teman-teman, kali ini kita akan belajar bareng-bareng mengenai tutorial upgrade RAM di Lenovo ThinkPad E14 G5. Nah, untuk itu kita akan mengetahui berapa besar kapasitas yang bisa dipasang di laptop ini. Oke. Untuk langkah pertama, teman-teman harus membuka cover bawahnya atau bagian casing bawah. Nah, seperti ini. Nah, teman-teman harus mengendurkan baut di mana berjumlah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Di mana ada 7 baut yang teman-teman harus kendurkan, dimana tidak bisa dicopot ya, jadi teman-teman jangan kaget. Nah, setelah itu teman-teman harus mencongkelnya bagian pinggirnya, ini plastik, sehingga saya pakai alat yang seperti ini, SIM card, supaya tidak rusak atau pecah. Oke teman-teman, berhubung laptop ini tadi sudah saya buka, ini dia penampakan laptopnya setelah saya buka covernya. Nah, ini remnya, kita buka untuk sealnya. Nah, kelihatan terdapat satu slot yang bisa ditambahkan, dan di sini sudah terpasang RAM 8 GB. Nah, kita lihat dulu untuk remnya. RAM 8 GB dari Samsung dengan speednya 3200. Oke. Nah, untuk itu kita akan belajar seberapa besar untuk kapasitas satu slot yang tersedia ini. Nah, sebagai catatan bahwa laptop ini terdapat RAM yang sudah tersolder 8 GB dengan speed 3200. Oke, saya punya stok untuk RAM yang saya punya, yaitu yang pertama ini dia teman-teman, DDR4 dengan kapasitas 4 GB dengan speednya 2500. Kemudian speed yang kedua adalah ini dia 2133 dengan kapasitas 8 GB. Kemudian saya punya Adata dengan speednya 266 dan kapasitas 16 GB. Kemudian yang terakhir saya punya DDR4 dimana mereknya Corsair dengan speednya 3200 dengan kapasitas 32 GB. Oke, kita akan coba satu-satu untuk RAM dari yang sudah saya punya ini. Oke, percobaan yang pertama saya coba yang dengan speed paling kecil, yaitu 2133 dengan kapasitas 8 GB di laptop ini. Oke, saya pasang. Oke, kita nyalakan teman-teman. Ya, mau booting teman-teman, kita lihat dulu di task manager, klik kanan di taskbar atau start menu bisa-bisa. Nah, harusnya jumlahnya adalah 16 GB. Nah, ini dia teman-teman, kelihatan ya, support dimana speednya akan mengikuti speed yang lebih rendah, yaitu 2133. Oke, good job ya, berhasil teman-teman. Oke. Nah, berhubung sudah support, maka akan saya ganti ke RAM yang selanjutnya. Akan saya shutdown dahulu laptopnya. Nah, sudah saya shutdown, RAM yang sudah terpasang ini 8 GB 2133 sudah support, maka akan saya ganti ke RAM yang selanjutnya, yaitu
ini dia, yaitu DDR4 dengan kecepatannya adalah 2400. Nah ini dia dengan kapasitas 4 GB. Oke, saya pasang. Oke, kita nyalakan. Dan mau booting ya teman-teman, ini dia. Kita lihat dulu di task manager bahwa harusnya laptop ini support menjadi 12 GB. Dan ini dia. Nah ini dia teman-teman, support 12 GB ya teman-teman totalnya, dan speednya akan mengikuti yang lebih rendah yaitu menjadi 2400. Oke, nice, mantap. Jadi bisa ya teman-teman laptop ini dengan speed 2400. Berhubung speed 2400 bisa support, maka akan saya ganti ke RAM selanjutnya. Akan saya shutdown dulu laptop ini. Oke, saya copot RAM 4 GB dengan speed 2400. Nah ini saya copot, akan saya ganti ke RAM selanjutnya, yaitu ini dia, saya ganti ke ADATA 16 GB dengan speednya 266. Oke. Oke, kita nyalakan teman-teman. Nah, mau support ya teman-teman, media kita lihat dulu untuk totalnya. RAM-nya klik kanan di task manager, pilih, kemudian ini ya, performance. Nah totalnya adalah 24 GB, jadi support ya teman-teman. Jadi 8 plus 16 totalnya 24, dimana speednya akan turun menjadi 266 karena akan menyesuaikan. Nah seperti itu teman. Oke, nice. Berhubung sudah support, maka akan saya shutdown laptopnya, akan saya ganti ke RAM selanjutnya. Nah RAM-nya sudah terpasang 16 GB DDR4 dengan speed 2666. Ini saya ganti ke RAM selanjutnya, yaitu ini dia RAM yang terakhir, yaitu merek Corsair dengan speednya 3200 dengan kapasitasnya 32 GB. Oke, kita lihat support apa tidak. Oke, kita nyalakan. Nah, mau booting teman-teman, kita lihat dulu kapasitasnya. Harusnya 40 GB, pilih di task manager, kemudian klik performance. Nah ini dia teman-teman, kelihatan 40 GB ya, dengan speed 3200 karena sama. Nah jadi bagus. Nah dengan ini teman-teman jadi tahu bahwa laptop ini maksimalnya adalah 40 GB. Oke, nice, good job. Nah dengan ini teman-teman tidak perlu ragu atau bingung pemilihan RAM untuk upgrade di laptop ini. Oke, nice, mantap. Nah teman-teman gimana setelah melihat praktikum kita tadi bahwa Lenovo ThinkPad E14 G5 support dengan banyak RAM dengan speed yang pertama, yaitu ini dia 2400, kemudian support RAM dengan speed 2133, dimana ini mereknya Corsair. Kemudian yang ketiga support dengan RAM dengan kecepatan 266, dengan ini bagus sekali. Kemudian yang keempat support dengan RAM ini dia 32 GB dengan speed 3200. Nah bagus lagi.
karena dengan ini teman-teman tidak perlu bingung lagi untuk menambahkan speed yang ada di laptop ini. Nah, rekomendasi saya untuk laptop ini speknya tambahkan saja jika duitnya cukup 40 GB untuk totalnya dengan RAM yang 32 GB ini. Namun harganya ini masih mahal, yaitu kira-kira namun jika teman-teman tidak perlu was-was dengan harga tersebut karena akan sesuai dengan performanya. Namun jika rekomendasi RAM yang cocok, yang pas, yaitu ini dia, tambahkan saja 16 GB dengan speednya 3200 dengan harganya rata-rata 500 ribuan sampai 600. Nah, dengan ini teman-teman jadi bisa milih ya dengan budget yang dipunyai, apakah yang ingin performanya bagus yaitu 32 GB atau dengan performa yang pas yaitu 16 GB. Nah, tergantung teman-teman ingin yang mana. Oke, itu aja teman-teman, semoga bermanfaat. Jaga diri dan kesehatan. Wait and cheers.